Omu butongore kubandize na n'ekitambo kya misa ahari Kyansande Catholic Parish ekibaire kyebembirwe Rev. Father Vincent Tinkasiimire omu gombora ya Katanda omu disiturikiti ya Rubirizi kandi amashanyarazi gatairwemu sente okuruga owa Arinaitwe Janiva Nalongo enzaarwa ya Rubirizi. Sente zirikurenga miriyoni 22 nizo zihwereire omu nteekateeka egi omu kugura n'okwemereza ebikondo otaireho za waaya okubaasa kuhika omuri Kanyansande Catholic Parish hamwe na Kanyansande Primary School otaireho na Kanyansande Senior Secondary School kandi aba basiimire. Hati nimureeba Kanyanshande ni parish y'ekyaro. Amashanyarazi baagatuuza enyima, reeba baagatwara baagatwara Nyangorogoro omu kibira. Rev. Father Vincent ashoboreire ngu n'obu kiraabe kiri kirungi ngu baingi nibagira ngu obwebembezi ngu n'akazaano kabi kwonka abarikwenda obwebembezi obwa gavumenti ahamwe na n'okwebembera amaka gaabo ngu baine kuhindura omu kazaano aka. Ahabw'okuba there is a common saying Ekugamba ngu politics is a dirty game kwonka politics has never been a dirty game ahabw'okuba twine na n'abebembezi bamwe abayebembireho gavumenti bakakora gye munonga bakasiimwa abantu na Ruhanga akabasiima nabo akabahindura abahikiriire. Abatuura nikwo kurugayo bakasiima omwana waabo kandi bakashaba abeebembezi abarikukurira okugarukanisa okuguma nibahikiiriza endagaano ezi barikuba bakozire. Kibaire kiri eky'okushwazana kushanga ngu Kanyashande omu gomborora eya Katanda niyo eine institutions z'amaani, eineho primary school, eineho secondary school, eineho na parish ahakutuura omusaserdooti kushanga ngu ebikondo by'amashanyarazi niho bitarahikire. Ekiremire abeebembezi twena aha ndengo zoona kushanga ngu emyaka ena amashanyarazi ei gaamara, Kanyanshande eba etakateekateekirwe. Abaana ab'ekyamushanju ab'okuraara kandi naitwe nka siniya nituraaza abaana. Twe twine challenge solar zifa ogigura omwaka efa, hagwa enjura abaana amaisho bareeba kubi n'eby'okushoma byaza kugyenda gye abaana baitu tibakigaruka kufuna challenges. Kandi na computer lessons twaza kwongyeraho tugure na n'ezindi. Twine kuba abantu b'okugira ngu ku oriyo waatandika ekintu ninga orikuraganisa community buri kimwe kyona eki waatandika oine kukihendera nka Naro nk'oku ahendeire orubimbiro. Ningaruka nteere omuranga rw'abo abanyabutegyeki abandi abari okwo enyima abaaraganiise abantu baabo na omu bwire bwa pokopoko z'oburuuru mugaruke aha gurawundi mufulufiringe ebintu. Arinaitwe Janiva Nalongo ayongyeire yashoboorora oku arikwija kukwatanisa n'aba disiturikiti okureeba ngu yatereeza emihanda nk'omu gomborora ya Katanda ahamwe n'ahandi. Nitwenda ngu tukore bikye ebirikugumaho ahabw'okuba nka Father oku yaagamba, egyo eshaaha ekizibu ky'amashanyarazi kihweire. Ningaruka n'ekindi, nk'enguuto netuteganisa munonga. Nambwenu kyakayinga enjura yantangira kunu, nanye naaza kuhikayo ninza kukyehurira. Habwaki? Ahabw'okuba miriyoni 16 abantu bazireeta bazigura abantu babaha rukumi rukumi ibiri. Ekyaro kyona bakatuma enkumi ibiri. Kwonka amashanyarazi agu abaana bakushomeraho egi eshaaha na n'ag'okuteebwa omu kereziya nikikira rukumi rukumi rwa mwonyo. Gashakwa Sharifu Murungi ahabwa Sky TV omuri Rubiri.